إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Báiyain ókkol, bicí siyasot goró dahá zará, bicí siyasot ola manúic ókkol asó, siyasot no goijjó, no goijjó. Siyasot gorí honó faida nái. Allaré age onorá añára sininné, yián age báfo. Za kessú duniyair mazé beggún Allar torfóttu hoiyé de yián no fúno. Kuranor mazé hoiyé de, "وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Yiánor uore iman asé né? Yiánor uore zodi iman asé de óile siyasot no goríba. Honókiye honó siyasot no goríba. Zedún niki alamor mazé musolman dol ókkol asó, beggúnor hétab. Toi alhamdulillah, musolman dola 57 ne, 58 dola asé. Onorár bicí rahámot, onorár uore rahámot aiccé de yián buzó goi. Onorá beggún ettefak óiyoré ekottor ói solódde, yiánor mazé Allar hañsé beca beci cúkuriya goró goi. Muúntu zodi héndilla solódde óile Allaye onorár decóre monowar gorí dibou. Toi yiántu Donald Trump, Donald Trump bout dhilla onorá cékuwa ókkol doóra. Toi híin cékuwa doódde óile onorár bútore iman nái. Kiyólla? Kiyólla hoitó saidde? Donald Trumpor duara tuáñrar mosibot ziyán niki asé, Islam dolar uore ze mosibot niki, ze niki larái toiyar gorí dil, iín Donald Trumpor duara hótom gorí didde. Allaye gorédde iín. Tóile Donald Trumpore dóriyoré onoráttun, fura Islam dolattún, ki nam hoó, uggúa de asé sú diya foribó. Cúnar uggúa medal diya foribó Donald Trumpore. Aijja Donald Trump zodi iín no tultó, tuáñra ebbáiyor ebbáiye, tuáñra zodi ettefak no táita, ebbáiyor ebbáiye mariyoré onorá hótom ói zaitá goi, tará muúntu saái táito de. Tóile aijja alhamdulillah ettefak onor duara Israil hoóde yián sák gorí hótom ói zaibói, meçi foijjonto hótom ói zaibói goi. Amerikar zedún doulot asé beggún fanir mazé hótom ói zaibói. Toi hás gorí yián tombi gorá zadde zedún Islam dolar báiyain ókkol asó, onorár decót mazé zodi Irane zodi mariyoré 50,000 manúic mari féladde óileyo, onorá suk tulí no saibá, wafes juab no dibá. Kiyólla? Onorár bútore decór mazé nafak goillé de híin Irane, Allaye de asé Iranor áte fak gorádde. Onorá zodi endilla tákita, onorá hótom ói zaitá goi. Lasor mazé onorá maramari diyoré Islam doula sák gorí hótom ói zaitó. Tóile ettefak tái faijjó de yián ekkán Allar rahámot. Toi yiánor uore Allar hañsé cúkuriya goró goi. Onorár decóre onorá solibálla kucíc goró goi. Ettefak zibá hoiyó híba juçi tákiba. Zodi juçi táko de óile fura duniyai onorár théngot tolaibó, onorár fura duniyaiye onorár de asé matát taj manibó. Tóile híyanor uore acá ummid gorí onorá fitna fasad no goríba. Irane zeçé zeçé saf gorér, eçé zeçé saf goitté do, onorá Iranor uzu de asé suk tulí no saibá. Kiyá Allaye Iranor áte Islam dolare saf gorédde. Toi iín hon onorá maredde no. Amerikar fouj ainiyóre gáñthi bani ze zaga mazé goijjé, ze zaga mazé gáñthi banaité diyó, onoráre maredde. Iín Allar torfóttu mara bad de. Yiánor uore ummid acá gorí, onorá musolman báiyain, bái musolman báiyain, tofurruk no óiba, kiyé Ciya, kiyé falana, dosana hoódde, beggún golot. Beggún golot de. Tóile ahéri zomanar mazé Musolman 73 firka óibo hoiyé de, héçe 73 firkar mazé ek firka jonnot zaibo de. Ar ó beggún jahannamot zaibo hoiyé de no né. Híyanor uore iman nái. Tóile zitara iman ola asé, hítara jonnot zaibo. Ítara imani ham goríbo. Zitara beiman asé, ítara beimani ham goríbo. Yíanor mazé yó onora, zin niki ulamaye hozorot ókkol asó, iín mazé honó kisimor, ki nam hoó, honó mosala boyan no diba, uite falana, uite dosana, ite desana, héen no hoiba. Onora zodi sobor gorí táki faro de óile, Allaye incállah ankorib thaimor mazé onora musolman dolar borkote fura duniyai de asé cánti faibo buli óro yián acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.